Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Уйзэс шуныттэк ортчытӥзы 12 сюрс Ижкарын улӥсьёс. Пасяськиз валтӥсь магистральной гумы. Нимысьтыз кылдытэм штаб ужаз быдэс уй, нош туннэ кенешон ортчиз вань каръёсысь но ёросъёсысь кивалтӥсьёсын. Пиналъёсты автомашинаен нуллонъя воштӥськонъёс быдӟым валантамен берытскизы. Одӥгъёсыз соос улонэ пыӵало ни, нош мукетъёсыз споръясько: пиналъёсты азьвыл кутэм правилоосъя нуллоно. Тол Бабай, Баба Яга, Камъярдур проектъёс. Удмуртия туризмлэн азинскемезъя рейтингын сизьым лёгетлы вылӥе ӝутскиз. Туннэ ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз Владимир Соловьёв, культурая но туризмъя министр. Нош ик бадӟым коммунальной авария пусъемын Ижкарын. Кылем уйзэ шуныттэк ортчытӥзы 12 сюрс улӥсьёс. Пасяськиз валтӥсь магистральной гумы. Солы луыса шуныттэк кылиз трос квартираем 62 юрт, вить нылпи сад но вить школа. Шуэрес учырысь потонэз радъянъя штаб ужаз быдэс уй, нош туннэ кенешон ортчиз вань каръёсысь но ёросъёсысь кивалтӥсьёсын. Юан одӥг: кыӵе югдур шуныт сётонэн? Гумы ӧз чида температура шудэмез, веразы ӧнерчиос. Ӵукна 32 градус кезьыт, нош ӝытазе ини 10 котыр. Шуныттэк кылизы 62 коркаос. Уй куспын отын салкым луиз 18 градус котыр. Элькун тӧролэн косэмезъя кылдытэмын вал штаб. Ӵукналы гумылэсь пасяськем интызэ воштӥзы но улон юртъёсын, нылпи садъёсын но школаосын шуныт сётӥзы. Одӥгаз гинэ школаын дышетскон уретэмын вал, нош нуназезэ ини штаб ужаны кутскиз ЖКХ-я министерствоын. Татын ик пусйизы, туэ шуныт сётон уж миымен ӵошатыса огсыр мынэ. Выль ар каникулъёс ӵоже 26 ӝожтӥськонъёс вуизы, нош кылем арын 126 вал. Шуныт сётон умой мынэ тросаз ёросъёсын но. Балезино кивалтӥсь пусйиз Кожыло гуртэз гинэ. Татын котельной вуж 16 ар ужа ни. Элькун кивалтэт лыдэ басьтӥз куронэз. Солэн кивалтӥсез Виктор Савельев огъя йылпумъян но лэсьтӥз. Мы всё равно должны периодически вот такие вот, извиняюсь, встряски делать, да, чтоб никто не дремал. Потому что мы очень неплохо прошли праздничные дни, то есть не было ни одной серьёзной аварии. Мы были готовы к тому, чтобы их оперативно локализовать и оперативно провести ремонтные работы. 7 аресозь нылпиез машинае огназэ кельтэм понна 500 манет штраф. Со сяна, 7 аресозь нылпи нимысьтыз автокреслоен гинэ ветлыны быгатэ. Нош 7-ысен 11 аресозь лавкаысь басьтэм пукон интыостэк но автомашиналэн бер пукон интыосаз. Таӵе воштӥськонъёс улонэ пыӵаны кулэ вал выль арысен. Солы луыса водительёс пӧлын валантэмъёс кылдӥзы. Одӥгъёсыз шуо, воштӥськонъёс кутэмын, соос улонэ пыӵало ни, нош мукетъёсыз споръясько: пиналъёсты азьвыл кутэм правилоосъя нуллоно. Кин шонер, вералоз Светлана Вахрушева. Наталья Пушиналэн кык нылпиосыз. Киралы 9 толэзь гинэ али, нош Русланлы толсуре 7 тырмиз. Котькудӥзлэн машинаен ветлыны аслаз лавкаысь басьтэм пукон интыез вань. Наталья витетӥ арзэ руль сьӧрын. Нылпиос вань бере, машинаен ветлон куронъёсты кызьы кулэ быдэсъясько, шуэ егит анай. Воштӥськонъёс сярысь тодэ, но нылпиоссэ сотэк но автомашинаяз келлямез ӧвӧл. Бадӟымзэ но вӧзаз пуктысал ке, котьку нимысьтыз креслое гинэ. Соин ик егит анайлэн улоназ выль куронъёс, воштӥськонъёс уз вае. Вообще, законъёслэсь ноку но уг кышкаськы, значит, закон умойгес, кышкытлыгес ветлыны понна кутӥське. Раз гожтӥзы автокресло басьтыны, значит, басьтомы. Значит, нылпиосмы милям в безопасности ветлозы всегда. Нылпиосты автомашинаен нуллон куронъёсы воштонъёс Кун Думае кылем арын ик эскерыны келямын ини вал. Чакламъёсъя, соос улонэ пыӵаны кулэ вал 1-тӥ толшорысен. Но туннэ нуналлы покчи пассажиръёсъя воштӥськонъёс ӧвӧл. Те изменения, которые планировались к вступлению в силу с 1 января 2017 года в части перевозки детей, то есть это изменения в правила дорожного движения, они в законную силу не вступили. То есть законодатель предварительно перенёс их вступление на 1 июля. То есть сейчас действующая редакция правил дорожного движения предусматривает, что перевозка ребёнка до 12 лет осуществляется либо с использованием удерживающего устройства, либо иных средств, позволяющих пристегнуть ребёнка штатным ремнём безопасности. Озьы ик воштӥськонъёс луыны кулэ вал нылпиосты нуись-ваись автобусъёсын но. Выльдӥськонъёс озьы ик берлолы кельтэмын. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 55 миллион манет висъямын луоз туэ дышетсконниос дорозь нуись сюресъёсты выльдыны, лэсьтыны. Ужкагаз юнматэмын элькун кивалтэтын. Висъяны чаклам уксёез ёросъёс куспын люкозы. Тужгес бадӟым люкетэз, 6 миллион манет, вуоз Балезино ёросэ, Шарканэ но Кезэ, быдэн 5 миллион. Ӧжыт толэзьлэсь ичи дыр кылемын пиналзэс нырысетӥ классэ сётӥсь анай-атайёслы. 1-тӥ тулыспалысен шаерысь школаос куриськонъёс кутыны кутскозы. Нош али покчиос кылъёсты слогъёслы люкыны, математика пусъёсын тодматско. Дышетсконниосын нимысьтыз соос понна курсъёс усьто. Тодон-валан сётэм сяна, татын пинал школа улонлы дыше, шуо ӧнерчиос. Нош 1-тӥ тулыспалысен ини быръёно дышетсконниез но куриськон заявление гожтоно. Ижкарысь школаосы кутон кык тулкымъёсын ортче. Нырысетӥез 30-тӥ инвожоозь кыстӥське, но куриськонъёсты куто пропиская тупась школае гинэ. Нош быръиськись анай-атайёс кельшытэм дышетсконние вазиськыны быгато 1-тӥ пӧсьтолэзьысен гинэ. Дышетонъя министерстволэн чакламезъя, партаос сьӧры нырысьсэ туэ пуксьыны кулэ 7 сюрс пала покчиос. Шаерамы пуэд висёнъёс но грипп толэзь пумозь лекъяськозы на. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос та вакытысь югдур сярысь сюлмаськемзэс верало. Можгалан но Воткаын эпидеми гож ортчемын, солы кыдёкын ӧвӧл ни эшшо укмыс ёросъёс но каръёс. Вераны кулэ, туннэ нуналлы грипплы пумит азьвыл чаклам иммунизация йылпумъяськиз ни, вакцина 506 сюрслэсь ятыр муртлы пуктэмын. Со элькунысь калык пӧлысь 33,7 процентэз. Мон куддыръя юасько адямиослэсь, анай-атайёслэсь, нылпизы висьыны ке кутске, тани адӟиське, гриппен висе шуыса нылпизы. Прививка пуктӥд-а шуыса юан сётӥсько ке, секыт висись нылпиос пушкын, как правило, прививка пуктэмын ӧвӧл нылпиоссылы. Малы ӧд пуктэлэ шуыса вопрос сыӵе сётӥськод ке, анай-атайёс вераны уг быгато мугзэ. Шаерын вируслэсь кузёяськемзэ ас валазы шӧдӥзы ни аптекаосын ужасьёс. Калык тросэн лыктэ через вормыны юрттӥсь эмъюмъёслы басьтэ маскаос. Аптекаосын пусъё, та вакытлы соос ӧжытсэ толэзьлы тырмымон эмъюм возьыны тыршо. Милям Сарапулын вань хоть кыӵе эмъюм, кудӥз кулэ эмъяны гриппез и ОРВИ. Вань даже то, что ми асьмеос аптекаын лэсьтӥськомы. И порошок но, и микстура но, и капли в нос но. Удмуртиысь журналистъёс понна элькун данъетъёс кылдозы. Премиосты ньыль номинациосъя люкылыны чакламын: интернетын, радиоын, телевидениын но газетъёсын печатлам тужгес усто ужъёс понна. Пуштросэзъя но быдӟалэзъя данъян мукет кун премиосын одӥг радын луоз. Тодады вайытом, та дырозь Удмурт Элькунысь журналистъёсты сӥлы карись одӥг гинэ данъет кылдытэмын, со Эрик Батуев нимо йӧскалык премия. Кылдытэмын 2011-тӥ арын. Мийым 2016-тӥ ар понна со премия куинь журналистъёс: «Удмурт дунне» газетын ужась Елена Миннигараева, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын тыршись Светлана Белых но Светлана Пикулева куспын люкемын вал. Котькудӥз журналист удмурт кылэз вӧлмытон, азинтон но данзэ ӝутэмзы понна пусъемын. Светлана Пикулевалэсь вылӥ дунъязы удмурт нылпиослы сӥзем «Пинал дыр» программазэ. Удмурт кыл со котькытын, котькыӵе удысын, вылӥ ёзъёсын но чузъяськыны быгатӥсь кыл. Озьы ик со улэ пиналъёс пӧлын но, озьы ик пиналъёс но умой верасько со кылын. Вот тыршиськом ми та радиоверанмы пыр возьматыны пӧртэм ёросъёсын удмурт кылын туж чебер, туж тунсыко вераськыны быгатӥсь пиналъёс, азинлыко пиналъёс трос асьмелэн шуыса. Литературая кафе но документальной фильмъёсты возьматонъя зал усьтӥськоз Ижкарын. Элькунысь печатья но ивор вӧлмытонъя агентство Пастухов урамысь 13 номеро коркан печатья юрт усьтыны-кылдытыны чакла. Одӥг липет улын интыяськозы вань кун СМИ-ос: 200 интылы пресс-центр, книгаосты но газет-журналъёсты вузанъя лавка. Пастухов нимо урамын ик печатья, радио но телевидениея музей кылдоз. Элькунысь печатья но ивор вӧлмытонъя агентстволэн кивалтӥсез Алексей Воронцов верамъя, экспонатъёсты люкан уж мынэ ини. Улосчиос радиоен но телевидениен герӟаськем вашкала арбериосты вайо, матысь дыре нош Шарканысь нырысетӥез печатлась тӥрлык линотип вуоз. Удмуртия туризмлэн азинскемезъя рейтингын сизьым лёгетлы вылӥе ӝутскиз. Шаерамы туризм таӵе бадӟымесь вамышъёсын азинскиз ке, матысь аръёсы 10 тужгес но устоосыз улосъёс пӧлы пыро. Сыӵе чакланъёссэ шараяз Удмуртиысь культурая но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Ма лэсьтӥськоз туэ удысэз азинтон ласянь но кыӵе ужпумъёс пуктэмын ведомство азе, тодӥз Юргис Алексеев. Ог 10 ар талэсь азьвыл гинэ «Удмурт Тол Бабай» проект сокем азинскоз шуыса нокин ӧз оскы, дыр. Нош туннэ Шарканэ Россилэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз куноос вуыло. Грах ёросын табере Баба Ягалэн резиденциез, Игра ёросын улэ Лопшо Педунь. Нош дэбесъёс оскыто, соослэн ёроссы перепечлэн кылдэм интыез, соин ик «Зарни перепеч» фестиваль радъяло. Шундылы ведь укша перепеч. Кызьы тодӥськом, Дэбес палан шедьтӥзы пельугы, шунды мумы, Соин ик зарни-варниысен кутскыса, зарни мед луозь туэ дырозь, кыскиськомы со вуж вашкала йылолъёсты но тодонъёсты. Глазов ёросын туристъёсты мукет амалэн кыскыны малпазы. Кочыш гуртын Куаралэн храмез проект кылдӥз. Татчы вуэмъёсты адямилэн вордскем дырысен улонысь кошкытозяз кылӥськись куараосын тодмато. Ваньмыз удмурт сям-йылолъёс пыр. Ваньмыз аслаз настроениен кошконо, кызьы вордске пинал и кызьы кулэ шуса, может быть, и каждыез малпа, действительно, озь мынэ шуса. Туннэ котькуд ёрос администрациын туризмъя ӧнерчиос юнматэмын, но тросэз ёросъёс туризмъя ӵектосъёсынызы ушъяськыны уг быгато на. Мозговой штурм сыӵе форма вань, ужан, общественностез со уже пыртэ, ветеранъёстэс матэктэ, пиналъёстэс бордаз кыске та темалэн. Соку вот огазеяськыса малпаськон бордысь мар ке но тунсыкоез, мылокыдоез, интересноез, кудӥз ке кыскоз ас бордаз мукет ёросъёсысь, мукет каръёсысь, мукет регионъёсысь адямиос, соку гинэ сыӵе туристический продукт луоз. Проектъёс кылдо ке, мукет ужпум султэ: кытысь коньдон шедьтоно соосты улонэ пыӵатыны. Элькун бюджетын чаклам уксё ваньмызлы уг тырмы. Шумпотымон, куд-ог проектъёслы федерациысь коньдон кыскыны луиз. Кылсярысь, со улсын «Камский берег» кластеръя ужъёс шӧдскымон азинскизы, емышъёсыз син азьын. Кылем арын отчы 14 пароход дугдылӥз вал Сарапулэ, Кам дуры, экскурсие ветлӥсьёс, а туэ уже 56. Валаськоды-а, «Камский берег» ужан но ӧз кутскы али, нырысь вамыш гинэ ик лэсьтӥськомы. А уже туристъёс дугдылыны кутскизы, интересоваться кариськыны, тунсыкъяськыны кутскизы та городэн. И со тоже пример, кудзэ ке асьмеос басьтыса, мукет ёросъёсы но, каръёсы но проецировать карыны. Сюлмаськытэ на эшшо одӥг ужпум, пусйиз Владимир Соловьёв. Турист объектъёсмы, проектъёсмы сярысь элькунмылэн палэназ, озьы ик шаерамы но тросэз уг тодо на. Соин ик туэ со сярысь ивортодэт вӧлмытон бордын ужан пуктэмын. Кылдытэмын луоз нимысьтыз портал, сайт яке пӧртэм сайтъёсын укноос кылдытъямын луозы. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись нунал. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.